дойду уатта сирите бирда ғылы тумну батаға. Олхин сылын ақсын улу кыйы күнүттен олух саңаттан салғандарын курдук беге үере долгуя бүкүнү көрсөбүт. Бүгүн сэхэн сире бири ғылжыта катастағы ситим айымны жетін педагога Вера Старкова чаран кыға ғылжыттыр. Үтүкэхэнэн. Үтүкэхэнэн. Бо жил хону керехите бол бут наха чугай бу көлөнөтө көлөнөгө берилген ихер урукку кемнери тыңнарын иңеримит маллары илжи сылжыры бикенди. Ага то бехи жие кергенге бу агадойду херите тарыйба тагылы хоогун курдук. Чурап жаттан төрүттөк боламмыт бу көхөрү ал жар кайтыгына тарыйба тагылы ден соох. Ол эми оттон бен төрөп биттер биттен сагалан аймактар бар тие бары бу ыр соола аспыттары. Оны бы керехелерге саңахым Катаска Олоран Мария Васильевна. Бейте библиотека риделек болан, хүрдэг очугайдык бол көхөрү кеминеғы документтарын илжа қалбытын бейген наха күндітік саныбыт. Оныттон мен бұл ұғырсылдар қаяндағаны білеген оғылырғы үйін кепсірге наха тоғастақ кәмде ханыбын сәп. Тойета қорут бобулақ болан олық білбеттер. Бұлыңы тиелерігер ол саңахым Мария Васильевна. Агата номно сериген ырылдан барбыт эбит. Сталинград кыргызытыгар номно түрдөнү сыллаакка өлбүт эбит. Ону кыржагас эбете эжие онна иетере боланнар көрүүгө бассыбыттар. Ол барын ихенне бараксаттар бестеакаты ыйы быха ардак каранытыгар олоруларыгар ачыктаахын боллага жетте барда билдерин курдук. Ону аны бу кур бар. Бу кухат кур агата бараксан серийнине тон ыакка баамытагай болуу боллага ди. Ону баллагана бу ол бестеакка ачыктааннар эбээти онну эжии өлбүттер. Ону иете ол согута каалбыт кыыхын тыыннаа каалараары бу кухат кур жиңер ухун боллага ди. Аңаарын бестеак ыылыгар онун сө этеринен кус матараахын түүтүн аңаарын бурдукка атастаспыт. Бу кыыхын тыыннаа каалараары сөп. Эти кырыйбыт сире ол хынжерди. Бу кырыйбыт бу кухат кур жиңер ухун болар боллага ди. Ол ихин болланын бу маны чөйбат экени бу маны кергестен илжи сылжар. Ону то бу документтарга эмне баалар бу серийге барбыт баран өлбүтке жонугар пособие көрүлүктөк деген сеп. Болок оттуян калбыт ол ихин болгана эти хатан хаманы тенитен көрдүрөр кыгам суук. Же бу тыгынчы 1944 сыллаакка булуңга ол чурапчы жана ол саңахым бирге колкуохун жана баллана бу кенилер агалара жиңнякти түрдөнү сыллаакка кыргызга өлбүтө деген ыспырапка бу кени жонугар сергетигер көмөт оңорун деген эп бу ыспырапка булун районугар быкап нехилиегер берилер деген нехилиегер салалтатыгар Петрова Татьяна Егоровна кени кергене Петров Василий Константинович чакчы 1943 сыллаакка Сталинград серитигер октубута деген онон бу кени жонугар сергетигер көмөтө оңорун деген көрдөйсүрк. Ону манын тирехине деген барсаң хам очолорго улак кырыгы боллага ди. Ону этер жиңер мин эбем онна эжийим бестеакыл бүттередир. Ону болана бу туакка тийген баран булуңга тийген барандар наха чыктаахын болбутугар бу суук болбут жону бу колкостарын жана тыгынаа курдук. Көрдүү хурыйбуттар арыча көмө ылдыннар дейн бу саатар бу жээ керген бүз бүтүнү эстеган бу соосогота каалбыт кыыхын тыыннаа каалардын дээн арааха үтүө санааттан таксыбыт быгылаак жиңер буланы отчолорго арыча кутталлаах огус быгымайгы боллаг биллактарына ло же ээден болур оннооор оннугу тубараан хединник болбут эбит эмит бихи билигин хаңаспынаан кепсеттекпине индиг дианыбыт жол пособие ананарын туунан бу протокол муннак булун райисполкомун киэне выписка бар бу жоннорго чакчыта ыйга бирдий мөхөөгө аныга кайын диэн бир мөхөөк аныга кайын диэн ол кенеттен же бу пособие берилибитин туунан бу карточка бар ыяайы хаманнык кенилерге быкыржага сиетигер быкыры огого диэн бу хаманнык бирдий мөхөөгө пособие диэн или баттаахыннаак бу карточка тыкыттый жайчыр олох оттуян түкөрбөдө сүргө бичиге барты көстөрө битти бу үчө баты токары кени бээте үйөтүн токары библиотекар үлехет буалан кумаага үчөйдө сыйганнахар болаинник ижажыбыт эбит диханыбын мин кенини онотон көхөрүү туунан этер боллакка мин жиң ээлээх агам
Мен барча келер бір көтеребтер бары көхірі күттілі ақтарға. Аған бастақы жие кергені бүз бүтінні бұлыңа бұсты бұттыра. Кергені бірменне кергені онны өлбіде, имбелит олы онны өлбіде, кені бейті боллағына икі бұрата ағадой дүсері дегер ыңырылан бар бұттыра, бір көтеребіт бұраттыра. Ол бұраттыра кергелейді ақ Николай тиеч дегер бір көтеребіттер арар батақтар бұғылақ. Николай боллағына кергенне ағабыт, саңа ғыл болан барам бар бұт, ол кергенен сұрый бұты әбіте үхі дейлер. Ием кәпсиреті, туақ Москва анына қырғығыға Николайды да кергелей иккен тұна қалбыттар көрдік. Сөп, ол кәнеттен иккенергер сұраға суақ сүттілер ден білдер екелер. Ол ең боллағына аттан бі бұ күйі күнін ақсын жоммұтын ақтабыт саныбыт, ағам боллағына бұ көрі кәнеттен, көріттен келерігер мені ебін кәрген бір біт ағада, ұсыбаттан, ем боллағына сүйтбі әтті ғыл балыс. Бұ хаста қиыға кәрген тақсан, көріттен келен баранлар, деді әппікке құрдық, қаттан олығы ұңыстыр құрдық, ұтап бұтты, олықтырын ұңыстан керен бардақтар әді. Оны бі жіңер 12-тоғы Оны ағам үкке бастақы ғолырын олаттарын ол сәріге баран өлбіт бұраттарын адын әрбіт. Айне ғынан Николайда келгелей бар күрдіктар, бігігай маққа оны кенелер атааттарын аттаты ғырттақтыра де біліңгенге дейрі. Бұлыңға көріге итанттақ баран нағал бәкке сұғырыма солламыды дейіні, ән тұқчы саныгыны бұ қайдда қара сіті көрсі бәт ақтыры дұу, манттан сіті қомын маққы бар бұттыры дұу, тұғайындық нағал бәкке үліуді тақсы бұта болу дейініні. Отты тенне мен әлбәккені күтті кәпсәппетім, нәлегім жоның күтті, тұға дейтаққа күғым күлтура колледжігір бөрінерді Мен дәребіне бәр чұрапчы қадарығар тақсаммыд. Қыржағыстар күтті кәпсеті бөғатын кәпсет біппет. Оның дәтелілерінен бәйім дағаны санғыр бұнан білден тұрар та жағыл қоғана бұлады. Ол сұт құран жылдар тұрдылар, онтан бұғыр құрдық бұ жоны қоты ұғытабыд. Оның бұ саңа тақсыбыд, фурғанға балықтағының көмірі өққа дейін ұрағы толыра бұд дейінінен ұлықтан мұттар бұғылақ кенелер. Оныттын ол оңыры мәқсіне күрджағағы барытын көріңіп беттірі үтілчелігерді аяңға тұлыс баттыры білдер бұлады. Хатар тәрехін соға бүт. Жомы тақтығыларынан маңнық. Кенелер бара негеннер үкі ұлысы керді тұғар бұғыттақ денсірге бұрағылды бұттар. Ене ғынан жағылға ұлбаққа тақты ең бейлерін бұ құмаққа сүйекенен баранлар бейлерін бейлері көрінер, тұрққа кейін біттер. Аны қаған бұ қоты сірге олар бұттара барай, тиен ол барақ тұтты бұттара енден, енді ұтым бары кәпсейлер болады. Онты мен бұ кені чақчытың, бұ кәпсен чақчытың, Тайым Михаил Михайлович Мартьянов ден үйетін тұқарым әрлігерістен соққос қадардағы ділене тұғар чақырға ұправляйушының сәбетінің өлі әбіт. Наға жүгі кәе тайдағы дем, ең бір көтір өбі дұбая. Кені денем негіттен көрбітім. Оны болағына маңнық сұрып бұд. Жәбіхе оның қорғуатынан жол бәсті аққа қасты қонан аяннан тейді беттен, арай тейбіп біт номну қар қыдамны, ұртымны бөғі, ол ғынан баран бігіні маңна кемдағыны көрсібәті дейін сұрый бұд. Ол ғынан баран кені құтағы біліп әті партийіне ең өлі әт болан болу. Мен тұғар алқаға сұрый ары қынным дейін баран ол ұстырғатын соп бұд. Соп бұд, мен олық ол немнеке елі қарақпынан елі бәр тұтан көрбеді немнеге. Оңна че бігіні барағы ең тұтанмы жонлық жонмұтын олықтағы бұд дейін. Дегені ол қырджығы құрген ең тоқтан қалға дейді? Қырджығы сұрген ең, оны қата ол олық қараатшы кеге көрбек қына соппатық. Оны оныңғы көрен барамын мен қайдағары қырджығы даған олықын болып олақ. Бұл түріпті бұл олық әпсі әбеттері де. Олық кәпсі әбеттері де, оны мен жіктірге оғы ғанжыр бұлан, мен ағы соғыттан қырабын. Олың бұлады меға қырық оғы олықта кәпсі әбеттер бұлады. Жүйегелері кәлілі әқтеріне ием ақ
Оно бихикилер жүгелер келлектерине уката мама аңы барабын до диен че оголорго катта сырсан каалар боллаган жетүн бирдеме каалан хиттакка келлер ол кото көрүү кото онну кете дигин диен каратык ибир сибрик кепсетелдер эте. Огона маркаганда аны улаганлык тенетен кепсебе тактары бихика. Онна бир ылжы тоган еркелер эте нар оройон кениттен Степанап Уйбан диен уун сыңак диен аттылар эте кенини. Оны келлеғаны ием на күнділән ғылжыттыр әді. Аны олған ер ехерігін әді, оны бұға ғаджын сөбілі әбәт әді біт. Оны төлі әқті істен қаяды на күнділән ғылжыттыр әді. Оның кеннеке ебін қытты кепсетен білбітім, бұ барада ағыз бұл бұтын кенне. Ол ұйбан әрді бұқып мысқы тиен, оны олық сәбеттен ең олар бұтсап, әрді тиен олығын болан, оны жағыл күлілі әді. Бөме жұрапшеттен бар бұл әді. Жұрапшеттен көріге әрді бар бұт, оны болағына ол бей жомыт ол бұттаққа бұстан өлен атчықтан, ұртақтанына жол бұқып мысқы келбіттерге жонын наға шүйді көрсі бі Олог баанне готуннар бита дир, кас бирди ылга кас дүңеттер бите дир. Аны биле наа чүге бала батчыктан бустан келбит жоңго, ол эн уйбан наа күндүтүк хамдылар эте. Муну тинне кадыр бебелерин бихи билбеп битнен истин байтык санаалар эте. Аны жиктир кирет бит бихи того диен. Ондук бабаланы кеннеке билбеп бит барата ол бир калкага халчаннар, бир эрее көрөннөр, наа бебелерин күндүтүк санаспыттар эбит. Ол эн кадыр түмсүлөк Тулурдах, жолурдах болар кекенелер. Тыннах алар жолдорго тие калды. Оны кайдар олокко наа тарды лахтар эбит. Оны мен ол бу көрүү тунан кепсеген бей жомму төрөттөр бит. Бу ахадойду херидер эпедеркен олоктордун толук урбата багалар бы тустарынан каяндан кимере кепсиякте ага биттем мен кениге хурьерге бу харамытым. Ол кенеге бір еті төрі өте, мен тайым, мекайын, мекайалы бір шымартияныр кенеге де болып бұты әп. Демнеге. Демнеге. Оны бұ кескіл керек еті жоммұттен. Бұл кенеге ға мен ағам төрттеріттен, ием төрттеріттен сағалан, көрі кемегер уапсай көрдірін өттін ұрыт бар литературалардан уапсай керер әтіл құрдық, онан ар жомбыт ақтыдын. Келлер битимсеп. Оны бу ол тайым нейм егеттен бир жекте докумон кирен турар бу кенегега. Кенелер кыхыл кырыс колкостарыттан оны кас кеге баран быкап мыскөл бүтүн кас кеге быттакка баран өл бүтүн аттарынан сооларынан сурулуп докумон бар. Ол тетерекке орой бу тете. Ана тайым согодогон болбатак, оготок кейкени сыйлак калтылак болон символлади. Оны огоньоттору бирге насыл жыбыт бирүөлөрүн актарын кыттолорун кысты кей болон сурубит спиектери бар. Ол кийден турар бикенигега. Онуттан мана бихи бастан ие битере тухунан суруер курдук сагалан бараммыт. Тениен Бігі төріттер бітті оның құрды болан қалбыта, оныттан мен бүкіні әне ағыз сылы бұға бауатшайын. Де сітте бұғылақ ден, бұ көмелі редакцияға наға мақтанабын. Наға чүгейдік сығын нағаннар, олық тәбістен өлі әңнер. Бача чүгейдірін ісқоғанна ғалбі қартысқалақ кенеге Иркутске кебе жәттен нағаны хатанар денер олық. Мен бір емебін дағаны қая баққабын, қарғи баққа. Оны ұтан бе жәттетеннер, олық үші өкіне атақсы бұта. Оның жеті көмелі редакция олық мақталым олақан. Мен қолы бұра бұ бәем қыратық сұрыергенін қолыныр бәем жоммар туғары ұнардақ. Болдым дейін мен бұ кенгені ғар бұп бұттан бәем дағаны бөрі бейін. Ол немнекке барды да спейек? А, немнеге күтті тәңе чарас, өте ұскулық өтін тетірі әдер сұрылып өтеді. Оны болдағын әте тайым немнеге қайты мен қайты ксебіте әдей тақыды. Әрді кенеге ғылжытты ғыджын көрені қарарды. Бұ қатастан сайын ақсын дейі бір дойды бар, айылғам тұғынынылы, сирасты қайанды барабын. Оны жол тайым ақы ғылжыттыр болдағым дейі. Оны қыраты көрені қарбытым, ол тайым тұғынына ағар. Маңды емікте ағы беттен әрі қарбытым, онтан тайым соғы болбытығыр білі. Кені биографиятын ең көрдөөм болбытығыр олаған қыға әзейім лөтсе биографиятын ғыр өққан ағады дейбітіген. Мен тайына шөйдің емікте ағы тәйі дейбін. Оны кені олығыр ең көрдөр бәт әбітті. Бәті ол түйтері қылас өректі әғді болар білін әр салықтағы өлі әуіп болын. Чөй бәт құрыр ұрыққы жон бұғашары чөгей бәу болылаға дей. Оның кейрен құғығар көрдіған болғатығыр көрен барам бұл бата. Оны мен әттім бәрі әті олық бәрі әті дейбін. Чүғас болу.
Онтон чекирен бэйэн көрөрө дейді. Мен қоғығар кейдім, маны кенегелердіяқ болқалақ. Харазы маны чопчу болан ылым. Көрдіу да атап? А, көрдіу да атап атым. Маны кенегелер бістіргар тұрар. Эйдарын ұпыт күрді бұл ұнтағы стадия? Оттон ұл, онны күрді, оны зейін бәтеніне ебді. Әне ха бұлларда дейдебі тәп, оны әп біте. Отчығына бұны емнің әне ха беребін дейбді, әжейім. Әнегінен ол емнің ме ха бар, оны кене ұлақан ұлы күнсірін көрбітігер бейін үсі ұлаққа дұқайдақты сағалабыд. Мен бұ ұғылар бар, кәнчәрі чаппар анан сұрыебін дейін кейрі тұллақ. Оның бұлырғы қадар үрін көл бөуелі кеттен ағала көріңі кембардың толыр құрып бұд. Оның кәнекі кәлен ол промкомбинатқа чүріпті промкомбинатғар үлілі әбетін, қайдақ кәнекі әрлік әрістен соққос көправляйы шайда бұдың қойыққа дейірі құрып бұд. Еті кәлер кәне ғас кеге олық кәмі ұруттан өті көрбі құрып то сурулу бұт, сурулу бұт дейінің кей барады өйдір болаға дей, ұрыққа қалбы қағын бағарар қалыға дей. Оттеті әйгеттен барбатағы жөнлер балырды көріуге, бұды дұлырақ олыран қалбы жөнлер жүрілтшелар? Мен бейін бе өлік біттен бұ дейін өйді өбәппін ғынам мен бір қалбы жөнлер балыр әті дейілдер. Оны қайда қалбытын олық өйді өбәппін ғынам баран, мен білер бінен бұ кенегеға ақтылы бұғытынан болағына қыржағы соғанер бір, оғанер олық өсөхін қалбыт. Жоны ол қыржағыстың тұғы бұланылық бұты дебіттері болуы ғынан баран, ол оғанер барақсан алас барды құранық сайдаға де. Ол кенеттен аластарын кересіл жан, құрытуярын, жоның сәркетін ақтарын тұғынан Петр Петрович Кондратьевтен бейі бір дойдулақ бұты меуші оңай. Кене сұры бұтқы бар. Жарағын ақталған сөтуге дейін етеді, ақталғана дейін тұқығаны құрып бұдеді. Енегінен, ұнтын бейділәне хеттақ біне қалбы жоннар, балылар кынан баранлар ұты кенерсен өббөкі сөппәкке жылы кемет уара атақтары дей. Ұнтын мен жонды кепсет етінен бәйім дағаны саныр бұнан білден тұрасыға жағыл болыға дей. Ұнтын бейге телетератураны ұрытағы жанда қаятақ біне бәйім дағаны ұрытан білдіқ біне. Бейге майынан екі президент Михаил Фимович Николаев бұ чурапчы көр үйтуін алжарқайын, бөтін сақасырын алжарқайын бұғытынан. Білін әбіттен, әбіттәғі. Күрдігі дағын оның, оны білігін бары біліяқтәғдір, онтын өпсай сұпырата, сұрдатыта, барата болбыта. Онтын білігін мен маңның бірдейлен жоннор, бейлерін дейкергеттерін, алжарқайын, сұрдатықтарын бағарамын. Онтын мен бұ кенегені сұруяр бір әлбәқтәғ, литературанеген ағын кәлләғімді, оныңағар бір түбәлтәғәді, бейге меттін бір дойдулақ бұт, қаяқсыттан түріттәғ, Филигонты Прокопий Прокопиевич дейін кейі бар әті, кәндеке нәрдерің үлілі әбіті. Ол кенақтарынан бір оғын нағыр Сталинға сұрық сұрый бұт. Ол көріуге ғыджан. Олық бұғыл жан ашықтан үлі өрі олырансы, оны ол сұрығын сете сұрый баққа бұсты бұт дейін ақтығыме бар. Оны болағына үті кәндеке кепсе әңге керпет құдорыстығын айымне құрттық. Тоқтен ғұры бұта болуы? Оны баланы тоқ дейіқті әбіт. Мен ұбайым тұғынан еңеға сұрый бұтым. Оны ең тоқ көмілі спәтінден. Әрдемер ауыр яқтабы бұлақ құрдық. Ол меңеға ұсырайын айым неге сұрылды бұтынан еңек кәлі әп. Оны баланы тоқ дейін. Ән көр бүті үгінде бігігіне, тоғы бігігіне маңына көр бүк күні. Мен сұрығым тейдіңіне ебір келен көмілі өрден. Сөп, еңек сұрық. Мұнны бұғы бейеті бұ сұрып тиен әппиеті кәлерігер тұғына қалбатын білен олырын. Еті жиынан ұсыран айымны ғынан баран олыққы бұл бұт ақтығыттан. Жиңнен бұл бұт ақтығыттан. Оныттан мен бейім режиссер ділеғы боларын бұғытынан оның ғылырғы театр аліне құрху ғытарын бұғытынан білеген бұ күйі әтті 15 сылығыр. Че бұ темәне мен тарий батақпына кем тарийы деймен білеген. Оғылырған Аллақ тоқ бар айымнелардың құмырын үйік. Көрі кәмегер оғылыр жылғаларын ұлықтырын туынан қыра спектакіл бәлемне әдім бе. Ұнтық бұн тұрғырар бағалақ деп білеген оннан ар үлелі әрбін, сағалан әрәбін. Музыка барда, жәрі тағыттан сенге кейді аттақ. О, сенге! Сенге, мейгінен кірі жарының барын ақсоққары. Бейге асын ұра құту сенге барып де, әйге барба дүйгетке. Барбаппа қайы барып ол
Куранах чарамла. Чевасы бейдей лекатта. Мене эйтен кетта барзайр болапыны түгі бейр яқтыми. Түгі. Ем койтан келгенген, сәрі қаталям? Ем койтадын деймі оғы де. Меға ем алажыны өйе өлін бейбеде. Сүйлер күрдік түгінден әлін бейн ашып күрді жа. Жеңер оттан мен культураға отыттан тақсасыл үлілі әбетем. Онтан бұ әбей өрәқті әңе тәті өт еген сыл болан әрттеған болу. Ол тұқары оғыларға нәр театраліне құрғы ақтақ бұн, кәнеке бұ фолькулорны құрғы ақтар. Онна қайдар әбейім олонқын интерегемен сүрінен олонқы толар ұтын әрі бол баққы олонқы педагогикатын интерегемен бейім. Білген олық дейін аттамын оғылары олонқы толар ұтығар ұхыйу құрғақтақ бұн. Оның ұтты оғыларға түлілі әбін, оны театр алынай. Дүрбіна дүрілетті, ұбайынан сүйірі сұсаңя тақтырына тұлпат болын істі. Қабылық қапсаңя тақтырына қапсағай білімет, мағыл оты бұл жас тақтырына қарбабыта қая қарбын, күтір күйе көстімін. Иті құрдың жүрбіна дүрілетті, күра оға әрдағыттан, сүті сирайда, қатан еңейірді, күс оға барақсан, қылан сүс жағая, сүп жағая бола, ұлаппыт үші. Олонқоны сәңе әрейбір бастан аттын ағабытын холбей бұт олақан обайым. Григорьев Николай Никитич. Кен ұрыт бастан әдерген нар ұлдыр әді. ұлдыр. Дұты тұрақтар көлі ергер онын ағыр тұрақтарын тұғым бағайыр долыттуғас қоластақ. ұрыт көрдік әді әдерген мен ұндыға бөреді. Оттан чакыр нәйлегер дейін олық сұйан бараннар. Тойық ансамбла, оттан кәнеке кейбіт олықты олан қолғыр болан бар. Оның тірігерге әртім сөр. Мен бастан тойығын тірігерге әдім. Қайда меға қылығақ суығой, тойық тұқпын бағыра бұғын енді. Оның ұбайым олан қолуға бұтыттан чәбейім әме олан қолуға қайдары тірігерге әмін. Оғылары олан қо педагогикатығар бастан етіне. Қайардым тоғыны сұлларға. Момал ұхығар үлілі ғылжамын қайдар әте сақа төрет өреғі ғаңа тарқанын келім бар, бұта сұрыққа ғаңа кел бөдеді. Тәрез дабыл үлілері. Оның тірігігімін, онына баран келім бар бұтым қайдар үлім барыда ол қайыз қатына сақалы сиер тұм. Еген, айы ұлыға дейін оғылару айы өреғар сердер ұлық дейханамын айы ұлыға дейін бәйін программа ұрып бұтым. Ол чәрчетінен ұйдар тұмнарын толыру қайын дейін бұқат асқа келем барамын. Ұйдар тұмнарын толырын ол алғығын оңырын. Оның қыры олым қылағығар бастан үлілі әбдім түріппет бұғытына. Оның ұлларын, оның ұлық тұғыны байы өреға барыта олың қоғы бар әбдейін болла. Оның таттарамын аны білген ол олың қоғынның барамын. Ақтарабын, біз қоғаныңыр келдер әбін толыруға ұхуябын, оның білден тұрынар педагогикатығар ұлығанның. Жүрібіна жүрілетті, тойын жүрлі туан насырылымы ко, ити құрдық әстақтыр нөрін, бар жанлары қарттыр әбіт дайдылырға әргілі біттір. Алғыс ден болағына өтеті сақылы тұғыңа бейін барғы бар болаға дей. Оны интерегерген барамын арай сана бұтым. Жомы түріп біттір біттен кәлбет әбітеті барады әп. Қолыбыра қыратын ұллаққа мен жебір соғытығын қалық бұн ең құттанар ең болағым де хорығар. Оны ием әтереді. Тоға құттанаған әмен болағын аманық суық бұл бұл жоннар, ең маның тоқтара тұннары бар бұл ден, құттанауын ден. Әдер әтереді мұны. Оны құттанмап бағайдан төрекөтін олықтағаны, мен ағам олықта балтара алақ бар суық бұл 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 Арыңатшылы ғыджалар, еңеқі көмен болалар дейін, ең қайдарының әппеті қалан қалбытсы. Өйті күрәддеқпен. Күп күрәддеқпен. Ол ең қайдары кәнеке барытын сұрықтан біжіктен білем барын. Олықтағын ие біт ағақ бігі қағаман әрдеттен еңер біттер әбіт дейін санаға кәлбетім. Оның қыржықтағаны сақа төрет өреға барыта. Олың құттан сағылан, бейі жомбыт, тоқты сұрғы бішіге бейлері маны арғығы яғай берсенлер келбіттер әбіт. Ұрынба бұлақ та кемегер. Оны қайдары мен әте кепсер саңғам еті әбәе татыяс, әті көхірігі әжібіт әбәе татыяс. Кәнеге қарға қоқ бол бұта. Оны бейі қағынена тағыстағына сайлық кән күйледі тәжіреді білергілігір. Оны тұрғысқаттан тұтуған барамын, барын ебет, оны
өрбағайы ғымқатан қастарын тұқа тераписке берер. Бұ мана қатынға яры дейін халама байтырыр әбеті. Сер мен батча өр болан баран тойды бар кәлбеккеге байыл қабар хаманнық түбеляқ. Тухақ дейбі құрдық, салама байтырыр еді. Етінні күп күрекі, олық олығының оныларын онның болманның бол дейбәкке. Арғы яғай бардың бейбітерің әрін кәлбіттір ебіт. Деммен, ол ең еті айы өреға дейінге, алғыс дейінге, бұ жоңға қаяндаған алғыс етілдіяқты, сақы кейт алғығынан олырыр дейінге. Енді бейім өйім ханам халалды бітебіт. Дегер әдер әрдіқ біттен, студен әрдіқ біттен, хыбай баларғанын тәрияетші біліңген аптамада бұғытынан олық өрі көті ғаджар әдімсі. Оғын амыран алғы сегінден сиыр тон дейін хуық. Оң үтін көрінер ұғытар болла. Оңтын көрінеке өйім санам сағылан амыран бәйім арғы яғай. Еті алғыс толырылуқтаға біттен, бұ ұруым алағына алғыға хуық қайтақтағының болы хуықтаға біттен өйкі кәлбітім. Оның өйбін сағылары сайына курсу қаранбастан ғанды бұтым. Онны әр сана ұлынамын сайына ғамандық еңерерді. Алғыс әтерттен толы бат бағайды кеге, үшігей сананы салайары, бен іс санағаттан туақтақсарын, әңін жоңғы терьердер күрдік күна че. Бастағы құрсын санамынна кейірбіте, онтон Афанасий Семенович кейінігер, әме бастағы курстарға сылджан. Федоров. Федоров кейінігер. Алғыс ден маңдық болықтақ дейінгі. Мен болағана теулақан ғықтар кеген алға баппын, онын алғығыр жоннор олаға тұттар дейіңі бін. Мен болағана бұ жие кергенге нар тұхайын. Алғысты бін, онынық дағаны саңығыл болыр жону үбілейдері, аңа ғотүрі өнін жием алағынын. Және құрдыққа мен бейім алғысты бін. Сүрін өпсе тұттылар тұлар балыр дүйінде бардың қол бұған қолы бұра. Білген оларың? Білген тұрар қаяндағыны анбастан тұтығылдықтақ бар бұға болады. Қаяндағыны алғығын еніне сер дөйдіччелерден көңіл ұлығы қаянды бар болықтақ. Қаяндағыны көңіл ұлан баран берді бұт тұлы бұт алуыту ағатарға көрдіген аттаған. Мақтанан, қаянда мақтанықтақ ба бачаңылы бейгіне айылар бұд әтенгел жағыл жалылары гар. Жоғыл кенеттен бейді көрді үйбітін әтен. Еті бәрәді қаяндағыны тұтығылықтақ. Аны болла бұ іскер алға бұдың ұрдықту, қаянда бұ таспар әтектәқ бүнді? Іспер сенбірханығын болла. Олғынан баран бұ мен жоңы әтекелпеп болақпына бұ жоным әткүлгақтанан істектәқтер болла� Оны тоннағыр алғысқа тоғы тойық ұры ұлданары дейді қа Афанасий Семенович құрудың әтәйтші келер жүгі ұрыны тойығы мейін әрелер болыға дейді әтчі. Оты күрджіға дағаны бұ мұстан да тұрар жоным істелдерігер. Үшігі сағыламы тыл өз, кейіне салайыр тыл өз қаяндағаны бар болықтақ болыға дейді. Ол хен мен хана бар бұ іспереры хана бұдың алғыстылы. Жоңғы бол баққа бәйбін алғықпын сөп тұ? Бәйбін, жебін оппын, бәйбін алғықпын сөп бұла дейіп. Олғынан барын алғағын дейін бол бұдан мен қолы бұра тұз бәйбінен ұлан әттіқпін. Айылқаға жын күйіс ұлабын. Мен бәйім. Айылқаға ғыл жамын қайдары бәйбін алғанар құрдықпын. Дойды бар қаяндағаны сыл түйет кемегер сыл жақтақпын. Құғын, сағыз сайын күхін, мүйайылқатың қаяндағыны көріқті әқпін. Оны бәйім қайдар соғытығын сылджынша жүйгелер қытты сылджын сирастағын олығығатын. Оныңтын ихиен сылджын чаран күхі денерім құрдық. Қатың чараның арқаяндағыны сылджын алғыстанын ағырдақ бұны тұнанық. Тылбынын ботығырубын, қатымын қ Әтенге сылжар бар күсті оқты оқ, еген дебіт күрдіқ қаяндағыны. Әте болан еме ең барақсан кәпсереді, кені көріге бар арығар олық күрі қыспылла. Оның түтті, еген дебі күрдіқ. Оны қайдары бар арығар үреға тұрбақта бұт, онына Аллахын үрдітігір туран әрі қатыңын күс бұт, онына бұ көп күрі ғо. Мен әргілден келер бер уға оққа бұ жаммаққа хамандық әтенге тұрар дейін жоңы бол бата қайылқаты кереппіті. Ол ата кеге айылқатын күтті қайдыры тұнақ құрдық кепсетер туғамия
кинитото берилли бите булабла. Саха кехите хахалытыннах бартенник тиханыбын мен. Им бирке хаяра турукка кидэгэне хенник бейетен айылгыта төрдүттен анаммыты тиен келер. Дианыбын. Оноор олорго көрөбүнэ. Мен ыллатаган диманы тоюгу ыллатаган бастан көннөрү ылдыр курдук мен ыллылдар. Кеники бого төрдүтүгөр ырыгыттак болан кылгага ие кылгага таккан келер. Улахан маннык туга го. Үчүгө байтык олине тебин мен кехи искага ис айылгатыгар бара бу билген огобут же ютубтан нучалы чоп чара жерден деп буруйдулар инди. Бу оглоркаттан нучалы кепсете кылып жарого олонкон үйрөтөн агар. Ыллатаган кеники бейти кылгага иситтен таккан келер. Онтон жонуттун ийт такпына кайм бу огобут кылгакта агайын жер болам. А бехи төрдүтүр ондуктар баалдар этежилер. Он был бы судьбой, бери судьбой, бери судьбой, бери судьбой, бери судьбой, бери судьбой, бери судьбой, ухуячы бар боллағына, ухуяр кейі бар боллағына, кенене бұ ұлдығынан аяннатар боллағына, ис, ие, тыңна таққан келері біттен, ола беге ана алақпын. Менеті, керешайны оғы садығыр әме өлелі бін, онның фольклорны күрху ғытабын әме, оғылыр олон қоғы ұйабын, онның Это огот ругенный кулынара болу. То кылыга улаханды кияга тақсара болу е. Мен бейе верепті. Неканды Прокопьевич кеген олақ анан менен он конук үйренен турабын. Ол ғанан баран мен кылыгағым қайдақты оқсу бат. Эдер искер бар тағардир. Эпті. Оны тоғыра тақсы бат. Оны мен нар убайбын күлячебін. Убайен бен жырылатшы тойықтуын қайығын. Тоғам мен қағы оғы дебіт көрдіғы әп, оны мен олығы іспер бар. Бар, олығын оғылыр үйретер болағам деп, теғаны қатығыр үйретебін. Онтын болан оғылырым кендерінік тақсан келер бейді. Тақсар, тақсықтақ, тақсар да болаға. Ол сайынаға ғаджан әме жонныр олық бейлері түйенді көрбе тақталанлар тақсан тойында, ланда, партипиан, ланда, рухидан да тұрар түгенлері бар етеді. Онтын мен ол сайынаға ғаджанмын. Жіңер оғы ғылжандағыны қоған сұр ергі қолынар етім. Онтын ол кенияға ғаджебіп бар, онтын ол жоғырым қайдары күйіске тақсан кел біде. Біле қоғыяр. Жоғырым, оңнаттан қайдары әме оғы ғаджан ұрғыйдур бін сөбілер етім, ұрғыйдур жоғырым күйіске тақсы біта, оңнаттан чуолан сақалы өйді бүлгі. Ол сайына ғаджан кейді Онтықпын білеген нағар дүктік тұтабын, білеген дағаны ол үйерағым тетірі әттерін бұз-бұз көрін ұлабын. Олады кеге олығын тұқары талағыны сен бір арылдың? Үйеренер, оны олығын тұқары үйеренеген, оны олығын тұқары әппекке жері талағынын қайда барар тақсығын сөптейбін. Оны тұқ кәнеке оғы ғаджан оғы барыта ұлдыр тойыр болын көлір. Умна бұғыты бұтын әмек өжеген келер әбітсе, мен оғы ғаджан үнкілір ағай әтім. Онтып бұнымнан кәбістәм дегеннеке. Училищаға үйеренер бәрін бартан арежиссура, қайдары театралынай өттінен. Онтын кәннеке бұ қатасықа сағырам бараммын дейін айқал үнкі ансамблын тәрей біттерігер. Ондың күлі әнаттан білген сересі бейрі кәрейдіп, аны білген үнкі үші таатыра әджабын. Оныттан бейім ұлылығырға қолына бұн, аныттан сағырдым дейін олыран қалбаққа, әппекке жері бардығыр ұлсан істеққа. Олық тәтімен тәбістенге батығын ер ортық болақ. Кеге тағаны программалының қалыры болу де, бастығы сағала абдыттан болу, оғы ғаджанын? Оның да болу. Оның қалы қалыры болу? Мен оғы ғаджан ұттан ақтығын бәғу тәтім барға-бары бейіне әттен сағалан дебі күрдіқ. Оны ебіт оны барытын көгіл үреті. Оны бейі ебіт әдді бағай ағы соғылығы оқдаба қал бұтығар. Жәбі бағай білі народный педагогика деген атты бітті. Білін жеңіне аға педагогика оғын ейті. Маңны кеті. Бес сынаны ұлбұтыға етін атты тұғыр олырына ғыр жолғы тіксер. Оның жәбі бағайты бағар олыған әзейдерім түрікті әбіттірі болу. Жоны ол ебет атты тұғыр олырына ғатақпытына аспы тамтана қытты үшіге болар құрдық. Ол оны бес сынаны ұлары ебет атты тұғыр олырына ағары бұт, өрек бітер қығылдан бұға болар әтіпті. Қаны ғашы? Әтіндігі ме, оның бұ кәндігі мен бәйім ол оғылар күттілер ербәрі, оның арханы біне. Нұрғыт педагогиката дейкерген педагогиката дейін бұ болыға дейден мен саныбын. Кеге бәйтін оғыларын үшігейге қайдақ салайарын тоқыдағын әме болыға дейін. Онтын мен білеген самай ғылжар ғырым бұпыруым дейін бұ
агадойду херитин, уонна бүкөрү алжаркайын оголорго сырдатар нана деп тибитсеп. Билигин мен үйрөтөр оголор бар, курууга менен маннык лекциялары тажабын агадойду херите оголорго денеп. Онно чолан буллагана слайда бар көрдүрөбүн. Герой очотога герой пионердар. Герой оғылыр, бұ канцлағырға қалыбыт оғылыр, жеті хуа қалыбыт бұ жиелерін тағығыр тұран ұқты тұрар оғылыр қарсықаларын келдерім сұрыян. Оғы барақса маңы көрдіғана ұлынар құрдықты, оны кепсі тұрдақ бұны бірі класқа бір өрін әтчім әтті. Иті жинне ақты оң еді. Келі қайдар маңы ғостурия құрдық. Ол ем болан қайдар екенерге чақчы бағайтық тіреттір, кейі бағары не деммін. Ол ем болан аманлық спектакілілер білі ұлақын жон ұлықын кепсі әбәкке, отчотоғы оғы жылғатын кепсір, үлені ұтыққа бағары біттен ұлақын маңлық қайдары, онынық оғылырға тақыла сұрттырлыққа бағары біттен. Етіндік бәем қайыбын, еті ұлдыр ғырын бола ғанжар. Билигин аны үйренечилер бир онно үлелеге айтчамын. Этемне сүрүп, эйрин карыстын меха мен сөз согутуктум. Сөйлөйүн аган. Антон эти ханабын салга такпына мен серий толону бар деген уктубут абагалар бын керестен бем ата кара коюу хурый бутум. Ана аган этиндер якпын барым. Абагалар бар ден. Кыйыны ағалбытса сақсын, құтырған санаға күстарабын. Сәрі қону тұғар ұқты бұд, абағалар бұн санан саппағырабын. Сұраға Москва анныгар, күргіғыға күтті бұттар. Ол кенне кенелер, сұраға суық сүппіттер. Қанық уатта қонуға, бұл жаммыттары болу ғай. Бітер білен түбеген сору мұңы көртүрі. Тіхек мүнітелерігер сана тақтара аймақ біле жоннұрын, қарақтарғыр көрдіктүрі ақтылған нақ аластарын. Әргілі біттірі болар кенелер, қадардарын қаңаты әтелер, ғыл болан ұру тәнетен олық бастыңын олыру әтелер. Ағам, бір аттарын керестен, ол аттарғар аттарының әрбіт. Ұжор сетіме ұру қана, бұсты батын оннық түсті әбіт. Олығын сиеннер біт, олық құтын салғылдар. Кіргелі әптер до деден, бұсты бат сетіме тұталылар. Жәте, үтінің құғы ұлағыппын. Өте абағалар бар керемден. Бұ сәрі ғыры жылғатын білбіт, жомбыт, оны қиыны ұғансыбыт, әбелер бі, тәхелер бі, аттыра, ұмнылды баққа маңдық, аттыны тұралылара. Наға чөге ұнаттың бұ, маңы сұйысым құрдық тұтан ұнына керер көліуіне ғар, әмей берілден етұрдыға де. Тұнлықты маңы ғаңағым бе қопияла бұппыт, үйететері, оныттың көрі музейігер берері, барыты шөбәді қопияланан тұрар. Бұ бекәкеліңіз жұттап көрілдіған мақтал болын, оныттан үлін үсі салғаны тұрдың, бағар үсі кенеген тақсығы тұрдыға жи, кенеген е, мақтал. Күнді күрәйтшер біт, манан беге бері біт, түміктенер, барғытын керен ер, ұлу күйі біт, үбілі дәқ, күнін көрсер бітер, бары білімден е қайын.